Хуыцаубоны иуӕндӕсӕм апрелы спорты галуан Олимп-ы уагъд ӕрцӕудзӕн традицион гом турнир аивадон гимнастикӕ. Советон Цӕдисы спорты дӕсны Хуссар Ирыстоны физикон хъомылады сгуыхт кусӕг Гӕбӕраты Людмила Николайы чызджы рухс ном арыны нысанӕн. Гӕбӕраты Людмила уыд Хуссар Ирыстоны аивадон гимнастикӕйы фыццаг тренер ӕмӕ зӕгъӕн ис, республикӕйы ацы хуызы спорт уый кӕй раразмӕ кодта. Мы помним ее, она была моей подругой. К сожалению, она рано покинула нас. Вот. Но она настолько любила этот вид спорта и вообще гимнастику любила очень. И мы увековечили ее память и каждый год проводим турнир ее имени. Цхуырбаты Земайы ныхӕстӕм гӕсгӕ Ацо сӕ зӕрды уыд турнир уӕрӕхдӕрӕй ауадзын, фӕлӕ сывзаргӕ уавӕры фӕстиуӕгӕн бахъуыд йӕ хайадисджыты ӕмӕ уазджыты нымӕц фӕкъаддӕр кӕнын. Приедет команда с Северной Осетии, приедет Инна Борисовна Никитина, она будет главным судьей этих соревнований, пять учениц своих она привезет. И наши дети будут участвовать, порядка 40 участниц у нас будет. Это для детей праздник, поэтому мы решили эти соревнования сделать более добрыми. Будут категории разные и награждать будем всех детей. Ну, естественно, по мере того, как они будут выступать, будут категории А, Б, С. Цхуырбаты Земайы ныхӕстӕм гӕсгӕ сывӕллӕтты цӕттӕдзинады ӕмвӕзад бонӕй-бонмӕ кӕны бӕрзонддӕр. Уый ма стыр аргъ скодта ӕвзонг тренерты архайдӕн дӕр, кӕцытӕ цӕттӕ кӕнынц бирӕ чысыл гимнасткӕты. Йӕ сывӕллоны гимнастикӕмӕ раттын кӕй фӕнды, уыдон нымӕц та бонӕй-бонмӕ кӕны фылдӕр. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Куымӕридтаты Фатимӕ информаци рауагъд абон.